Om Swastiastu, tadi kepotong, keputus karena sinyal. Swastiastu, suksma, Supartika, Suara Saking Bali, sampun ngundang ngwacén cerpén bahasa Bali online yang ke-47. Suksma Ari Dwi Jayanti yang sudah memilihkan cerpennya. Ampura nggih, niki bahasa Bali sama bahasa Indonesianya dicampur aja. Soalnya kalau pakai bahasa Bali aja suka grogi gitu. Jadi, hari ini saya akan membacakan cerpen berbahasa Bali yang berjudul Luh Ronji, kawian atau karyanya Komang Adnyana. Mudah-mudahan suara saya terdengar dengan baik dan teman-teman mudah-mudahan ada yang bergabung dan menonton saya di sini. Oke, karena sudah jam 6, saya akan mulai aja sambil nunggu teman-teman yang lain juga. Nanti akan saya share juga ini di timeline saya di Facebook. Jadi biar nggak makan waktu lama juga ya. Sekali lagi saya mohon maaf walaupun saya baca cerpen bahasa Bali, tapi pengantarnya berbahasa Indonesia. Ya, karena campur-campurlah sama bahasa Bali. Oke, halo yang sudah bergabung, terima kasih. Suksma nggih, sampun mabalih niki tiang mesesolah, mesolah, ya itulah pokoknya. Suksma ya, Suara Saking Bali, suksma Supartika. Yuk, kita mulai aja. Grogi nih. Mudah-mudahan niki kanggiang nggih. Kalau nanti banyak yang salah, kangguin ya Supar ya. Kalau banyak yang salah nanti pengucapannya. Kanggiang, kanggiang. Oke, saya mulai. Mulai ya, mulai ya. Ini agak gimana ya? Oke, mau memperbaiki posisi kamera dulu biar enak ngelihatnya. Oke. Supar, suaraku udah kedengeran belum, Supar? Udah jelas belum suaranya nih? Mudah-mudahan udah jelas ya. Karena aku akan mulai. Iya. Luh Ronji. Bentar. Ini agak gelap. Sorry, sorry, masih nyari. Iya. Luh Ronji. Kekawian Komang Adnyana. Peteng dedet. Ujan ngeribis. Luh Ronji melaib bulus ngulah ngajanang. Batisné gancang. Tan karasayang kerikil-kerikilé mangan ngaé tatu. Kenehné cutet. Inget tekén semayané I Telun Liwat. Ditu, Luh, ditu di abing pura pusehé. Antosang beli, ditu. Ditu iraga saling gelahang. Luh Ronji nyasang gencang malaib. Ujané nyasang malesang. Maukud awakné belus. Di nuju kénéné, ilang prajani takutné. Kenehné mamuuk. Makudang-kudang punyan kayu gedé, ané orahanga tenget, ané biasané ngaénang batisné gejer, karasa nadak pungkat. Péngkolan-péngkolan nagel siku, ané setata ngaé kesiap-kesiap, prajani tepukin leser. Jalané dangsah, batisné karasa élah. Ujané cara gamelan arja nuut batisné matindakan. Munyin kendangé jangih macantung, sabilang telapakané ngenjek tanah. Anginé makuus, cara sulingé nipdip ngupinin. Ditu, ditu Luh Ronji mingkin bintit. Karasa mangigel di kalangan, nyabsab malaib ngelidin mantri galak. Punta lan wijil ané dot ngejuk déwékné. Niki boya ja arja, boya ja balih-balihan. Luh Ronji seken-seken runtag. Angkihané menék tuun. Yén di kalangan, yén di pangigelan, ia nyidayang marérén sabilang lelampahané nyarik. Mengkeb durin langséné putih. Kéwala jani, batisné sing dadi masandekan. Yén sing malaib, sinah nasibné lakar seken-seken cara di paigelané. Galuh lacur, palegendang mantri buduh kapaksa. Joh, joh di bedelod, di tanggun désa. Kramané mabiayutan. Luh Ronji ilang. Luh Ronji malaib. Makejang patitakon, saling tolihin, saling anggutin. Makejang jejeh. Balian Sambru sinah pedih. Nyén sing nawang Luh Ronji? Pianak dané paling sayang. Pragina arja paling kasub. Lakar kaantenang buin duang dina. Né jani dadak ilang, nyén sing makesiab? Wéh, Luh Ronji malaib. Ih, seken. Seken. Badah, nak kéngkén jani? Eh, pasti I Kepag to malaibang. Pasti jumahné kabanga. Ih, nyén ngorang kéto? Cek pasti. Ah, ih, I Kepag nak polos. Yén bebuang ilang polosné. Eh, beneh, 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 beneh. Apané beneh? Luh Ronji kaliwat demen. Ih, nak kena guna-guna. Hus. Da ngawag. Yén kéto, makadua buang. Ah. Yén I Kindra sing buang? I Kindra kadén siteng. Apa kuangan? Eh, saja nah. Apa né kuang? Nak Luh Ronji sing demen. Jero balian ané maksa. Buduh. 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 Mabiayutan kramané. Balian Sambru mamedih. Kulkul désané katepak. Oboré kaenjitin. Makejang langsag plaibné ngalih Luh Ronji. Ada ngauhang, ada nganginang, ngajanang, ngelodang. Makejang nyelaksak cara cicing singal. Pangidihné kéngkén ja pang bakat Luh Ronji. Yén tepuk ané malaibang, cakcak ramé-ramé. Ujané nyasan malesang. Luh Ronji nyasan ngéncolang. Disubané neked di jaba pura pusehé, angkihané nadak nyat. Bangkiangné krasa ada nembet, bibihné ketekep. Luh Ronji uyang, jerit-jerit. Kéwala munyiné tusing madingehang. Nyasan nglawan, nyasan tekek krasa bangkiangné ka gisi. Luh, Luh Ronji nglawan, batisné ngajet ngaper. Luh, niki beli, Beli Kepag, Luh. Beli. Luh Ronji prajani nengil. Sakebedik ia nyekenang nolih. Muani ané nembet bangkiangné ento ané jani ngelut déwékné tekek. Mula saja-saja Wayan Kepag. Plaibang tiang, Beli. Plaibang. Luh Ronji ngajap-ngajap. Kéto keneh Luhé. Tiang nuut keneh Beliné. Seken. Seken, Beli, seken. Kija ja keneh Beli? Tiang nyak, Beli. Tiang nyak kija ja keneh beli. Tiang nyak. Ujane nyasang ngendukang. Luh Ronji lan Wayan Kepag majalan adeng-adeng ngirig abing Pura Pusehe. Sawatara 10 meter, makadadua mareren sibarengan saling gelutin. Dingine ngupinin kesir-kesir. Belih. Belih. Tusing ada ane marasa pelih. Keto masih balian sambru. Di kenehne, Luh Ronji tuah cocokne ajak I Kindra, panak prebekel ane kasugiane meliah. Ia sakti, warangne sugih. Sinah adung. Makejang gegesonan. Nyeluksuk ka tongos-tongose singid. Tukad, abing, tegalan, telah kawiak. Sabilang bucun desa kajagjagin, sabilang pura kacelepin. Makejang cumpu. Kengken ja carane pang bakat Luh Ronji, pang milu maan ngejuk I Kepag. Munyin kramane makalukan. Obore pakenyit-nyit. Ujane karasa ngalah. Sepine nadak makisid. Luh Ronji lan I Kepag makesiab. Makadadua saling tlektekang. Apa buin ane dotang marawat di batun matane, yen makejang suba madugdug di kenehe? Apa buin dot kapastiang di bucun matane ane belus, yen makejang suba pada gelahang? Luh, Beli, angine makuus. Yen sing jani becad malaib, sinah enggalan ketara. Makadua saling tulehin. Pada-pada ngalih angsel. Konden akijapan mata, Luh Ronji lan I Kepag saget macebur ka pangkunge dalem. Ditu, don-don pipide pakresek, ngerosok. Credanyuh ulung uli punyan nyuhe. Punyan tiinge maoyagan, kreat, kreot, ngosodang dewek. Tusing ada jerit apa buin duuhang sakit. Luh Ronji pregina arja paling kasub. Tumben jani marasa seken-seken ngigel. Limane kebat, awakne iing. Tetabuhane karasa jangkep. Kendang, suling, guntang, ricik, makejang anut. Kalangane linggah maglanaran. Tumben jani ia marasa lelampane tusing nyarik-nyarik. Demen ke ia jani? Demen. Ento suba 50 tiban liwat. Satonden Gunung Agunge meletus. Satonden pangkunge dalem dadi daken. Luh Ronji, pregina paling jegeg lan I Kepag mati ngentungang dewek. Melanin demen. Desane gempar. Dini ditu dadi tutur-tuturang. Matine Luh Ronji sing ngidang ban ngengsapang. Dikenkene yen purnama teka, uli pangkung dangin, uli pangkung dangin Pura Pusehe, madingehang tembang galuh manis ngulangunin. Lengut ngenyudang keneh. Dikenkene anak kedek pekrekek, cara kasmaran, cara galuh lan mantri mamanying-manyingan. Anaké ané ningeh ento tusing ja nguluk-nguluk. Boya ja bogbog. Makejang krama désané nawang. Adeké ragané masih bareng ningeh? Tegarang, tuturang. Suksema, sané sampun mabalih. Suksema Supar, suksema Suara Saking Bali, suksema Ari, suksema Komang Adnyana. Kanggiang nggih, kanggiang, tiang nak ten sanget bisa maca karya sastra né mabasa Bali. Niki pertama kalinya, terima kasih untuk kesempatannya. Ampura yéning bab nika pelihné, kanggiang. Semoga berkenan. Sorry nih ya, kalau campur-campur bahasanya, sorry. Terima kasih, Supar. Terima kasih sekali lagi untuk kesempatan yang diberikan. Semoga nggak kapok ngajak saya untuk berkolaborasi lagi di lain waktu, di kali lain, di kesempatan-kesempatan yang berbeda, di acara-acara yang berbeda. Suksema, dan untuk teman-teman yang sudah nonton juga terima kasih. Jaga kesehatan, jaga juga diri teman-teman dan keluarga teman-teman di kala pandemi seperti ini. Kita harus menjaga diri dan menjaga orang-orang yang kita sayangi. Nanti ini videonya akan saya bagikan di timeline saya, jadi teman-teman yang belum menonton bisa menonton kembali, dan saya juga minta untuk kritik dan sarannya, tolong diberikan kritik saran supaya bisa lebih baik lagi ke depannya. Terima kasih, ada Gék Ning juga, makasih untuk semuanya. Suksema. Tiang pamit. Om Santi, Santi, Om.